Hello, good morning, everybody. Dinesh Burma, Bangalore Tiprasa volunteer team member. Uh, Kasi announcement, sini team to officially registered in ka Tripura People Foundation में Tripura People Society is in registration मान लिया, but Tripura People Foundation is in registration मान का. So sini bumung tini ni simik ba miya ni simik kang sinai Tripura People Foundation, but in short, Bangalore Tiprasa नहीं bumung tonjang नहीं. अब तो कैसे announcement है ना short announcement ताकि कैसे आंगते साना मुझे मने कैसे नि drug abuse ब drug जितना ही तो नहीं तिब्रा सरंग भागे जिन कबांग में केस नुगई तो ताबुक कबांग में borok rock कबांग में youngsters Bangalore हाथे या सब का कबांग में जों नुखा को एक जनों ने complain बुक है का drug चालाई जाग ब drug नालाई जाग आवने पोरे drugs injection ना हुई खिलाए मनी आवर ऑक्सीजन नुखा कয়েকজন नुखा जो borok unconscious हो गई जो problem हो गई थांगी तो अब उन्हें बगैर चिंता से awareness camping खिलाना मुझे मनी से Bangalore Tiprasa ने थी awareness camping ने सिकांग ना तिनी और जगह साना मुझे मना जे ताकुक बुकुक सॉन्ग जे youngsters जो अपना रॉक video ना जो नाइट जैसे पानो जे video ना नाइट होना रहना request लायो ना please share खाई video रहना जो तो Tiprasa youngsters रहना सोचने वाली थी Tiprasa youngsters में गया Tiprasa बुमा बुका जे तो नहीं रॉक जे youngsters drug चाहे तो नहीं रॉक ने बुमा बुका बुंदुक वाली थी tabuk once we naidi Tiprasa rok bangma drug addiction or sogi to नहीं था baksaba injection now baksaba SP tablets ले चापको baksaba cocaine baksaba जिसमें ganja जिसमें drugs तो थांगी तो वही बड़ा ब्लॉक तो वो क्या औजार हुआ आंस खाना मुझे होता है वो सो चीनी बोसा जिन्हें Tiprasa बोसा में बगैर बेल्लाई ना खाते हैं तो फिर Tiprasa ताकू बुकुक सो youngster शो अनेक कबांग मा जरे रॉक खाते हैं तो मैं क्या ओ drugs ने चाहिए Tripura वो असक बांखा जे केवल कंट्रोल खाने नहीं लामा करेंगे तो वहाँ नहीं तो वहाँ कंट्रोल बागे खाने या मुझे वो साइमन ले आए तो जब वो मुझे बताऊंगा ना कोई ना मुझे वो नरक खेल खाई नरक नहीं चले रख नो दूसरा रख नो जे drug abusing तो नहीं रख जे drug addiction तो नहीं रख नो नरक please खेल खाई नहीं चाहे तो बैठी and जे drug फाल नहीं रख नो जिसक ज़रूरत रामी मानो कोई जाओ से Tripura police बा जे in charge नहीं माने रख नो कोई जाओ जे नरक वो राम दी drug फाल नहीं रख नो रामी चितक बैठी जेलो दावैठी जिसमें खाई but all drug addiction ni lamano bathagrana ni chai to bai please among ani koimu tan nge chin gabang manu kha chin Tiprasa youngsters chererok especially age between 16 to 25 borok na basic drug addiction of kasasak and kasaman ya gulo borok drug ni ongkhori mai ani bage borok daily no drug na ngai to noro bunu gi tong na tabo kabang ma case to phai tong and HIV positive to bangsuka sin Tripura especially youngsters ne bisingo HIV positive asal bangkha je हम emergency claim मान ले लिया चल asal के bang मरी बाय so वो HIV positive शुरू yang ini tong lama bayi bobo tong lama bayi sini enggak but वो HIV positive tahu bahkan ini tong mungkin especially drug addiction ni bagai tabuk cere ro injection nalayo वो same injection ना खरम ने खरम abuse ले लायो borok thui ti khlai si thui bai thui mili lai ye bini thui mili lai si injection ke use khlai lai drug use khlai lai aboni thui si tabuk HIV positive bangi tong khai youngsters ne bisingo ang je report mani thui tu sini Kherengbar hospital ase basic manja kha HIV positive ni cases কয়েকটা ব্যাঙ্গালোর ওপর টেস্ট খেলে রেখা কয়েকজনের চলে রাখনো যে ড্রাগ মানজাবে ফাইনে রাখনো যে ড্রাগ চাই ফাইনে রাখনো যে রিহ্যাব সেন্টারও ডাজাক রাখনো বড় আমার নখা বড় HIV পজিটিভ মানজাক ও HIV পজিটিভ বড়ক yang সম্বন্ধ তঙ্গই HIV পজিটিভ মানজাক মানে ইয়া বাট ইনজেকশন না লাই মানে তুইছি HIV পজিটিভ মানজাক মানে so tabu so once we need o HIV positive kaisa busuke kotor ma bimar borong na busuk jorate khokla khlai khi borong na busuk jorate sujonai khi busuk jorate kusubi khi borong no theinari lamo simit lang tabuk sini Tripura ni je tongnai rok buma bu phasong Simon norok bonor ne busano
control खालामो जों drug चामाने बागै drug चामाने तै but control खालामनिया sikok akari tongkha drug chana rokni tei tamni ke borok rang gori rang nango sikok khlailai malai khoklai phalai ang boya drugs pailai use khlailai kabangma parani borok rok nugui tongo but parani borok rok joto borok action naya so action nanai ne bagui parani borok rok je tongnai rok phano buskang phailai di buskango phaioi bahai ke o drug chamane no bothagri mannai aboro wan subbi যে চেরাই যে বড়করণর সাইমনো যে বড্রাক চাই তো হনে বন রমই বুনানি হিয়া বন বুই কোনো লাভ করি বিকজ নং তিনি বন বুই রুই বো খানাতে ওইসা অবন অবঙই থাকলে বিকজ বো কাইসা এডিক্টেড নি থাকা সো বো এডিকশন নি ড্রাগস নি এডিকশন নি বো অংখরি মানিয়া কেবো ফানা অংখরি মাইয়া ওইসা ড্রাগ নি এডিকশন হাফকা হাঙ্কে আপনি বাগে আং কয়ো যে বরক নরক সাইমনো যে অচেরাই বা ও বরক ও মনুষ্য ড্রাগ চাওই তামনি যদি সাইমান কাঙ্কে নরক তাম খাগে নাঙ্গে বন থাঙ্গে বন রমই রিহ্যাব সেন্টার রহে নানি সিং রক পাইতনা নাংনাই বাক্সাসিনি Tiprasa rok bo wansukna je rehab center tongoi khaga rang kabang manangan ba rang kuruini bagai borok ba rehab center rok ni man glaknai nog bo saimana je saiman rok je rehab center government rehab center ro rang nangya so chai to be bahike rehab center ro hori mannai or drugs samai rokno especially drugs to ayedin daily no drugs ni manjagi tongo ganja phalai manjagi tongo heroin phalai manjagi tongo tai tamo jene powder phalai manjagi tongo nei to sung khanai tongo baksa ba fancy deal cough syrup rok phalai manjagi amaro manjagi tongo tobo phano se chung aboro no bathagri mai angi tongkha bathagri mai abo jagao sung ke tamne ke chung sini je drugs chana rokno se sung control claimman graya sika chin drugs sung phalne rokle bhaike romnai borokle huijage si phallayo je borona business claimman borok to illegal business borok huijage na claine kebo to business phai clai pe bhaike bathagri na ke chung su je paine rokno bathagri phana man thangale tei isa komong ban tabok sao phalai dong kha bu to chung chaimia kintu je baichana rok borok chaimlo sao phalai to borona romi borok bo saragla sao phalai to so awni bagai tam khlaine hinge je chawi tongnai rokno romdi romai man thanga paran borok rok kuthum laidi paran borok rok phano mili laidi je society o tongnai borok rok mili laiei romdi buya tabu laidi buma mai kunu solution kri baksa ba bujago baksa ba bichar khlailai bulai salayo te chanai da te chaya nei sime warning ralai yakre diu bujidi daho song norok tini drug chana rokno romai bui bani bumani agolo bichar khlailai bumu phano ringai buskango simi norok saro je ta cha sidi ba chaya ne gosidi sumorno rom ya nei noro wansuk lai amsimi khlai yakre layo amsu bata bathak lai di amsu simi bathak angge borok bathangnai chadia je drug chana rok borok drug chanai no ba drug nanai no asaka bhayanak o je drugs ni addiction norok wansukna nangnai je romani borok rokno norok rehab center immediately rohori nani chaitok laidi bo jesipon ang thung waisipon na thung waini phana na thung je norok saima mani borok no parani borok rok je society ni borok rok norok se step nana nangnai o jagao je chanai rok no rehab center rohani bagai sabo phalni romai naitugei bui police rohmai bai ongya phalnai thangi tini khoroksa phalnai manjage thange bo tai 10 jona phalnai tongono bini gan ho bini logi bo borok to manjagla but je chanai rok borona rok bathagri norok parents rok wansuna bumu rok wansuna je busano rangria tongkhange bo bike drug chanai ba bo bike drugs pai use khlainai ni wansu rangria ra phan tongna but wansu ni di abo kesa crime lamo thangmane klayo criminalism lamo thangana bo tinini ni nogo buma buman yago rangmanya phano nangkhain nok ni manai phano phalai bo rang ব্যবস্থা khlai drugs pai use khlainani chaitok nai sikokona khlai bo drugs use khlainani chaitok nai manai phalai but overall jodi batharna muchungo ken norok buma buharo je saiman kangke jinani busa drugs to addict ni thangani saiman kha ba waisa waini nakhani saiman phano saiman kha matro khen norok bono rehab center rohna se chaitok na nangnai tala sidi je dunia nugui thangana ba
बात सोशल मीडिया का सारे दुनिया और लोग भी था लाची बाय में जगह ने बसा ड्रग्स चावने से लोग जाके से समाज और लाची में सिंचांगे न रोकता वान सुधी आंग बकोयो जे प्रेस जे मीडिया तो ने रंग बकोयो जे नरक ड्रग्स चाने रंग रोम फानो पब्लिक को तातु बदी ताऊ पब्लिक को तो बुकांगे बरक सामान थांगने बा ये सी सुरलाये न बिने बुमा बपासों न बा बरक अपमान माने मानो साइमनो it is a crime but it is a bad habit helpano so obono bathagre na ne bagai borno lachi mungre ma bai jang borno bathagre mania amo kaise one of the press wala rok je youtube chalok nai ba jese kono news channel chalok nai rona ang koimu je norok drugs channel rom phano ba manja gonai saiman phano press authority news authority kuno videos authority amo bai borok lachi mungre jangma bai borok tini drugs nanani bathage thangla instead norok amo khlaya we help khangani chait of the borno bahike rehab center ro honani je media chalok tonare to norok to saimano nango je rehab center ro bumtui bojaga manthok amo hai samurong amo hai news honor man khangai publish khlaya we family members of already chungnor publish khlaya publish khlaya phano norok rehab center ro honani chait of the lama phununani chait of the lama phunugei borno rehab center ro hobani yagolosi borok thingnani lama thangnai kintu je video rok jodi norok kuno share khlaiga hanke ba publish khaire kanke au borok bo thikno salsa salani baga lachi ma ne manano to ang bai bo thagi thanglag lachi mane mano honai tamni ge bo kaisa drug addicted borok tini lachi mungman phana bo khana te oise o kamna bo repeat lainai bo te oise drugs nahanai because bo aboni sara tongisi mangla waise addicted ni thanga bo abo bana thangnai au one of them sorry so tako bukuk song no abono koina mo chungo je especially media people also they care about drugs channel no khange please publish tak lady borni family no laji mongta ready te bono laji mongta ready laji mongri awe no bono phurungmani yagola bokutlang rehab center toni ready basic to sanani thangya tamni ka bo kaisa laji masincha to kok to but awareness to sungnago omni awareness ni chung baike khlainai ke ombi hai video rok tabuk ang je sai tomoni video ang saya je ang kubi na ani simi kok chawai tomoni to ang sanani thangya but ani je musungmani tui ang je saga ani je buji mani ti ang na sawai ri jodi norok ani points no correct ani wants to get norok je suk o video no share khlaye spread khlaye chini jotto tiprasa no phunogi mano asugno phunogi asugno spread khlaye saimanani tui tamo action nanani nang amo phurungmanani tui please ang koijau jotono no share khlairi same video ang youtube ba upload khlairi runo facebook live ne je video bonorok je ani friend list tonerok je norok nugi tonerok norok no bang koyo share khlairi awareness to budi je sini drug chanai tiprasa youngsters sokma chung baike bathagri nai teose saw bui togoi borno bathagri mania rangriya togoi borno bathagri mania lachimung video post lai lachimung roi borno bathagri mania borno sudu bathagri nani lama ga rehab center drugs rehabilitation center amo tripura oda tong ang ba exactly saimia but gohati ro to tong abu tong saimano bangalore bokoma tong ba alada states ni city ko bang kotor rehabilitation center tong drugs tanai rong ni bagai but tripura tong bo tripura ni bo tong ne rong no bo chai tok di tripura bo tong na ko ekta jaga bo but ang asu saimanya but this saimana rok please bus ang phai spread lady je o jaga rehabilitation center tong ni rehabilitation or hormone ya golosi o drugs tanai rok bathake mannai ba bondo khlai mannai please norok lachi muno tardi borno video rok slai bui togoi bichar khlaima baising ya gari tardi je bhalne rok tiprasa thako bubu saimano je bhalne rok norok nije phana nije chaya phana khana but norok bo ranga jina ni bagai drugs bhaloi norok ranga jibi to but norok uranga je mane te wan chugi nei da ko song je drugs phalne rok na koina mo chungo norok bo wan chugi nei di je tini nung ranga jine bage phalma nei jago chi te baki tiprasa je pai chana rok borne bage bus khoti borne bagele ba
pura tipra sarok ni bagai si khoti abo amo si wansuno nangnai cheng chini Dophani bagai cheng wansuno nangnai chini society ni bagai cheng rang manu honi simi norok drug phalai to kun lap kri nugui tongwang bo news ko kabang ma nukha kabang ma borok rok je drugs phalai manjago bike besero drugs tijak phalani bagai thango borok manjangma nukha baksang father hasteni tipayo baksaba bising ni sing Tripura ni bising no yang supply na hari phalani chaito layo amo joto area no tongo je ang saima mai tui joto area joto Tripura sa area no drugs phalnai tongo abone tui no tawuk je youngsters drug chaito no rok bo saima no bo jaga drugs man borok no rongoi bo no rok je public rok borok je drug channel no rongoi sumi bo borok sana no thangla tabo khani koimong je drugs phalnai rok no Tripura sarok no bunyi Dophana tang kuno saimania bunyi Dophana sanabo thana muchungya ba chini Dopha je tongne rok chini je Tiprasa tongne rok nang koina muchungu je please norok je drugs phalai rok yakare baidi ono samung khlaidi ranga jinani short term lamawo simi pathanglai di nugo saimon ang kabangma borok sing Tiprasa chawi tongo ba ranganang ngi tongo baksa ganja phalma bai ba baksa drugs phalma bai tobo khe tawo somra wan sukine di o income ge short term income thik na kabang ma income mano but short term income nang short term income ni jine bagai khlaya thang thinu nang te baki society no kharap khlai tongo amo kono ro wan suk di kisab khaw methep di amo haike khlai kang he je drugs phalna ro kono ro kisab kha methep bai di je tini nang ranga jine ne bagai drugs phale khai bono sini Tiprasa no phale ro khoti sabo chini Tiprasa ne khoti ingo nang ranga jana mo samung kabang ma to khlaidi jodi Tripura o samung kring ke chungno contact khlaidi Bangalore hate o samung kabang ma to beton to kabang ma mane but 12000 থেকে 15000 starting beton mane mano tongoi chawi jotono savings claimano thikno jotono nogono gari gura nokka ham jotono tangna mo chung ranga jibui tobongke abono mano mane ongya drugs phalma bai simik noro ranga jibui nogrok tangai mane gari rok pai mane bejoto claimani amo simigya once to know legal kam samung claimer ya gulo experience man kangene ron beton asno bari nei beton bari man ya gulo ba slowly norok bo amo heke au position sobe mane yo but please ane koi mong the drugs phalnai rok no norok Tiprasa rok Tiprasa ngai norok kang bathang na nangnai pai chanai rok no le mana claiman ya phalnai rok le mana claiman no phalnai rok bo borok jodi phalna bathage thanga angke paichana ro mai hangai pha tongbai abone pore borok pai ma chaya pai china ni khuri ni ja borok kosto hoi to hanga nok ne borok bumabu pharok tala si bade please norone busa jodi drugs chawoi tong ongke saiman ongkangke noro police rom ria we ba society rom ria we lachimung mana muchung yan ke noro please rehab center ro rohna ni chaitok bai di bumabu phasong no ang koi jao joto Tiprasa bumabu pha je nijene busa drugs sai tong ba drugs pai khlai tong ni saiman ongka please norong ang koi jao जिसका फलो रिहैब सेंटर रहना नहीं चाहते हो दे सुधु नागो चौबई तन्मा बाई सिमेक बनो नंग ड्रग्स ने या कर रीमान गलाक अब बुझी दी बक्सा बरो रोग बखलाई ना जब बुसानो नागो चौबई तन्ना टालरी तन्ना आम सुबह सिमिनो रोग बुसानो ड्रग्स नाना नी माना खलाई मान गलाक बोंडो खलाई रीमान गलाक rehabilitation center is the only solution so all solution हो utilize खलाई दी सरकार री तो government री तो जो तो solution अब हाइनो avoid खलाई ना नी बगई tabuk kawang manui tong ang HIV jang pulau samani HIV positive bahai ke inglai to norok bo saiman kana buma bu pharok to saimia je busarok bahai ke biang te ken nalai sabai malai dol ko zo kabang malai lai drugs nalai injection kaisa injection no 3-4 jona use claimani ya gulo no borok HIV positive rok mumbai to once again id u tini youngsters je tabuk drugs now it on rok je tabuk drugs use clai to rok borok is chini future borok se jodi tini drugs ni oro habai thanga hanke bahai ke development ngai chini Tiprasa rok no kabang mane no je educated borok rok norok buskang family ta ko so je saimane rok buskang family o charare drugs cha oni bono society ni baire khlai ro ta rohdi society ni baire rohoya we norok bono solution tikhlani ni lama nai tok di lama chai tok di
norok kaisa drugs chanai borok no society ni norok society ma tangya nei norok bono tiklai ro horma bai simi ongya amo phano se borok oin society o thangai je jaga phon thangai phano borok continue khlai thangnai chini tiprasa hayo chini tiprasa borok rok no chung bachirnani muchung khe future ka hamket langnani muchung kha ngai chung joto hamnani steps mana lainai so takuk bok chung no koina muchungo norok jesik mansak no asolo khlailai di drug awareness camping to kongma khlaya tongo but camping khlaima bai simi ke ungya thik no camping khlai tongo haipano je camping of phaini rok borok a jaga bo buma bu phasong buma bu harok tongna je borona busar drug chane rok bo tongna drugs nane rok bo tongna to phano borok action nai me banana muchungya because borok boroni busar nam manja khani wan sugui ba manjagan hani wan suga hanke borok lasi masing jangan society ni buskang ba bulu korok buskang so lasi masing jangan hani wan sugui pano sayang ngai mano ba buskang phai rehab center ko hoya ngai mano taba ani ka suno sana ne musung che tala chi di jodi norok ni bhi norni busa rock je chare rok norok jodi saiman tong hagai norni busa ji drugs nai tong saiman ong ga bono rom ya we buya we talk ya we please rehab center rohanani chaitok baidi am sunani koimung ang tai basic sanane muchung yasini tiprasa rok hamranani chini tiprasa rok hamgrani bagena chung boro samung khai tongo chung kaisa NGO ang kaisa NGO join khai ka ba khlai dong ha chalo bi tongo chung tini social worker ni chalo bi tongo sini social work nei bari o chini bo samung tongo chung samung khlai te tini social work no khlai nani buskang phayo so buskang phayi chung bo jesik borok rok help claim mansak chini tiprasa rok jese charai mansak khali je chung nama nai to bai chai to bai tong ho bahai ke chini tiprasa ne development no buskang langai man nei ang logo je kabang ma video upload claim ne ya gulo kono chung jodi controversial video ro khangale kabang ma share ngai thang tini khorok jane bi ek buni buse khar thanga bo nei video ro khangala abong gala ekdom kabang ma blue mungai share ngai views bo bangai thang kintu je knowledgeable videos ro mane lo khangai ke phone share bo khlai laya oi phano tabuk je norok khanamani ya gulo yang khanaradi yang spread khlai share khlaya na muchung yang to phano norok khanai to hane kokno tini norok discuss khlai di no gana gini borok gana gini borok discuss khlai kai chi norok saiman nai am haike che chung sini tiprasa ro develop klaiman haike chung develop klaiman ya ba out drugs addiction no chung but bondo klaiman klak ba thangri man klak chini tiprasa rok no chini tiprasa cherai rok no tabu chole tong rok no same kok no repeat khlai jago but sanani mu chung ma bai mas hawo ba kok phayo norok teu je au video no jese share klaiman cha please share klaimedi jesek norok o information no share klaiman cha so share klaidi ani madhyam ya te inge norok nije ni kok tipna share klaidi bus ka phai kok sapane tala chi di takiri di ke bono lacha nanga ke bono kirina nanga chini nije ni Dophana hamrana ne bagai ching jespodo khlaina ne nangnai jespodo khaina ne bagai raji tongna nangnai ching bus ka phai anga je sinai luknai ro bus ka phai oi nice mi tong hanga to ungya norok please ang no ko yu bustang phebidi je sinai luknai ro o drugs chanai rok no just ko no romoi rehab center ro hono ne chai to di khorok su kaise NGO ro kono o responsibility no na khagala belai ka ham ko so the care social working team social workers of a team o step no na khanga je drugs chanai ro no night to rehab center ro hono ne bage chai to man khanga to lai di funds kari inga funds ni bagai ব্যবস্থা khlai lai di je bahai rom lai nei jotone samung to je সময় kari hini mano je bo buhur nai to tongre ni changra pani kono wansu gi mano jodi kaisa team bo jodi o mahike phaiga ga bisik ka ham chini bagai wansu lai di ADC government na especially request haina mo chungano norok phano kaisa team tiklai re di je o mahike drug abuse but drug use khlai tongai borok rok nai to wi romoi rehab center rohanani lama kaisa nai to di ADC government please normal request khayo ang personally message rohane nang kha ang kaisa application ADC CEM ni officer rohari rono je drugs chane rokno bondo khlairana ni bagai bar nai to be romoi rehab center rohana ni bagai
kaisa team sanami man khangai belai no kaham kok sini Tiprasa rok ni hamkrai ni thanai chini Tiprasa youngsters rok no chung bachari mannai chini future no chung secure khlai mannai chini Tiprasa rok ni development no chung tebo kaham khlai mannai tabuk to janga se borok no nugi je live nai tongnai rok but je pru jor no rok o video no nugo apru no share khlai di saimon video logai thanga ga borok nai na muchung ya ba good topic ngai selema singsa ni baksa khanana muchung ya ba nai na muchung ya nai agi thago norok jodi nugi tongo please o video no share khlai di YouTube channels chalok nai rok ba jesi kono news chalok nai rok video chalok nai rok norok jodi o video no nuk khangke norok no ang koyo norok o video no download khlai norok ni channel lo upload khlai di taki je nugi tongnai rok je norok ni channel lo follow khlai rok kono be nugano ang kaisa ni ani channel ti to sini bangla Tiprasa ni channel ti to jotto Tiprasa rok ni thani sobiya but norok jodi jotto YouTube channel chalok nai rok jotto no o video no nawi upload khlai gangke jotto public ni thani no sobinani lama tongo monetization norok khlai di ang kya no bada riya kya bono counter riya norok monetization khlainani khlai di no problem but ani asano koi mu je norok o video no no khangke YouTube channel chalok nai rok news channel chalok nai rok jodi norok o video no nugi tongo paithak jora tabu jora ti norok nukha khana ka hangkang kle please norok o video no download khlai upload khlai di norok ni channel o taki jotto Tiprasa ro sogainani tei o topic ni o points no so asun ang koyam so Tiprasa thakubo sono especially norok basabadi sizabaidi je action nang nangmani nabaidi nangano channel doro tamo topic o ano kok sarana muchung ani digi tam khana muchung norok ano anytime comment khlai mano ang anytime kaisa je topic no man khamke o topic no kam kare research khlai mani ya golo no buskango phai kok sapene ang jotono knowledge je angri mansa angri nai ang Dinesh Deborma Bangla Tiprasa volunteer team koroksa member sini Tipra People's Foundation chung je khlaiman chung khlaine chung je lama manchak chung lama phunoguri no bang tongnai je chung saima mani no chung announce khlaine je chung saima mani no borok no phurna mu chung nai so asun tabu chung jodona hambai tabu jorate chung logeri tongmani bagai khaklai no chung age bomte khana logeri tongmani hanai so tongna khulumka kaham tongbai di Goodbye.